ees on duubel, see on Õhtulehe iganädalane filmisaade. Täna öösel me ei maga, sest me vaatame filme. See on nali, sest tänane film on seotud ööga. Küll see meigib sentsi varsti. Tulevaste Edgar Wright on tagasi tuua meieni järjekordne oma näoline linateos. Mehe resümees ilutsevad juba sellised teosed nagu Shaun of the Dead, Hot Fuzz, Baby Driver. Nüüd aga lisandub nende hulka eile öösel Soos. Film räägib noorest neiust Ellist. Elli on tervema elu jooksul maal elanud. Nüüd aga kui ees ootab ülikool, kutsuvad teda suurlinna tuled. London tundub esialgu suur ja võõrastav, kuid juhuse tahtel satub neiu ühel öösel minevikku. Läbi oma unenägude jõuab ta 60-ndatesse, kus teda ootab ees salapärane Sandy. Müstilise mineviku neiu tegemised ei ole aga üldse nii glamuursed, kui esialgu arvata võiks. Nii hakkavadki mineviku varjud kiirelt mõjutama ka Elli igapäevaelu. Wrighti uusim linateos erineb hästi pisut tema eelnevatest. Esmapilgul tundub see olevat pisut igav draamafilm ning võtab natuke aega enne, kui see käima läheb, ent kui see juhtub, jõuab vaatajani hoopiski midagi uut ja ootamatut. Kino külastajad kostitatakse väga huvitavate visuaalsete lahendustega ning stsenaariumiga, mis kohati tekitab isegi järevust. Osades Thomasin McKenzie, Anya Taylor-Joy, Matt Smith ja paljud teised. Rotten Tomatoes skoor 73%, IMDb jääb samale pulgale 7,3 punkti. Õhtulehe hinnang 8/10. Lisaks jõuavad kinno veel ka õudusfilm Sarved, ajalooline draama Louis Veini Kassimaailm, kodumaine linateos Tuli lind, koguperefilm Pulkson ja merekoletis ning komöödia Maailma halvim inimene. Ehk siis kes iganes leiutas viiepäevase töönädala. Ja see oli duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!